ARSA-r ami Mog bagi loi eró jong cúru óiye. E fire de, fire de. Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulamaye kiram, groundor bútore baire beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar muúntu 480 nombor par loire cumar óilam, mor hazrat ol. Zeén niki maramari óiye, onorare 19 tarik, 20 tarik, aziya 21 tarik. 21 tarikor video ziba asé, íba onorare pec gorí, inshallah. Arkan Rohingya Salvation Army ye kengori ore maredde video íba mara onora furasta lok faiba. Ar mane ki, mor bái enol, añí yar agoti onorare hoi, uggwá video pakot mara banai de, ar onorare hoi dilam. Kuccu munafek okkole tarar video buri ore dawa gorer. Toi tara ehón onora video íba zodi sóde óile onora ót gori fariba video íba harat diyan. Butidongot mare Mog duadit fori giyé goi, lac tuan mare. Mogor lac foijjonto to Moge pehecan gori no farer. Ehón Mogor halot lac tuan mara asé ehón tara. Toi tara ehón lac tuat mara asé, ar tarar matá saf tuan ói táke. Tar sáti bái eniyo alhamdulillah zaga inotti ódode apna zagat mare zaiyóre foóñsce goi, zeçe zeçe foóñsan forer. Toi alhamdulillah sáti óliyo fura toiyarit mare ódode borabor thaimor uore ódode nicana okkol goijje, alhamdulillah kamiyabi hásil óiye, onora fottí din fúnor. Bái en alhamdulillah tuwai tuwai cuni cuniyóre lorai loraiyóre marer, kuffar okkolore, fasek okkolore, kafer okkolore, Mog terrorist ore. Toi alhamdulillah bái endor Allah pake bout kuccu malik onimot okkol ata goijje. Toi ehón alhamdulillah añára fura koum mutasir cisiyanor mare ARSA ye ki goijje diyan, alhamdulillah, Allah pakor mane ki toufik donor zoriya, toi alhamdulillah koumor dua. Toi hamica yó ainda onora zedún bái inde jane male modot goror, modot gorat táiba, zin zaya no óibo, zin mor bái enol ahérator bengot mare joma óibo. Kiyólla tara tarar zati mofatollai, ar tarar family llai, tarar future ollai, tara nize bazollai no, in beggún koumollai, dinollai. Sirif iyan. Iyan buzibálla kucíc goríyon. Toi kuccu video onorare tinuwa video añí añár fisotte onora sai fariba, background mare añí show goríyon. Toi iyanolla buli ore onorare e video íba loire azai de, video íba hususan 21 tarikor video. Goda haliya ziba tulli íba 20 tarikor video. 21 tarikor video mare ekkuare kula elan gori diye, hontara maredde nam hát dóijje de, onora faisala gori fariba. Toi mor hazrat ol, Mog ehón zeçe zeçe nojowan okkolore tara hóñc dile ki inore ehón zai zaiyóre dóri dóriyóre loi zargoi. Endilla 10 zoinna, 15 zoinna, só zoinna Rohingyar fuain okkolore dóriyóre loi zaigoi. Balke ani dibo hoiyóre loi zaiye. Héndilla mane ki 4 din, 5 din, 10 din, 15 din foijjonto óigiyoi ani no daijjo. Toi buza zadde ki tara jowan fuain okkolore loi zargoi, tara mane suspect gore, iyanor mare tara marileyo mari felait fare, hintu kuccu nojowan okkol Bangladecor hé kule zaiyóre foóñsce goi, hintu ammata ki gorer munafek okkole, itarar loi link asé de hisabe ARSA-r mane ki sontrasi okkole, BGB loiyóre tarare mane ki dórar di wapes foóñsai der, thanna forinti. Toi alhamdulillah, Allah pakor cukur, añára video wasai, añárar freedom fighter okkolor. Toi mane ki onorar opinion, onora comment ot mare pec goriba, mashallah. Toi aijjó to kéla cúru óibo de iya. Toi kéla uttún mare moza óibo, Mog bagi maribo de boktot, ehón to ARSA maredde. Toi dunú boktot mare mare de óile, toi bade kéla moza ódua. Toi Allah taala uttún foijjonto modot no goribo, zettún foijjonto modotor zorurot no, modot no mage Allattí, héttún foijjonto Allah modot no gore. Toi itara Allattí maigge, Allah taala tarare modot goijje. Toi alhamdulillah, tara hár partot mare kamiyabi, maincór tadatot, malor tadatot, hár ekkán cisot mare. Allah hár boktot mare tarare muckilatore asan gori dok, hár boktot mare Allah pake tarare jit ata gorok. Toi iyan hoito mone hor, mor hazrat ol. Ar Paukton mariyo manúic okkol hána fina hái no fariyóre, héndilla ahara prai ói zagonor zoriya, energy no tánor zoriya, duwa mane ki boin entekal óiye. Ar héndilla mane ki mor bái enol, ziín niki detention ot mare Rohingya ókkolore góla raikké, Mog bagi mone hoile der hána, mone no hoile no der, hondala guzara gorer, Mebongor mare yó halot Rohingya ókkolor beci nazuk, detention ot mare manúic uddunore zinda gólai baze tara hondala gori torture ókkol gorer. Toi ítara mane ki, ARSA loiyore ziín niki fight or iín ARSA r part ot. ARSA hono tarar mane ki manúic ókkolore na kidnap goijje, na tarar maa boin ókkolore na zobordosti goijje, na detention ot mare raikké. Zedún crime gorer, war crime or bútore beggún gorer de Mog bagi gorer de, mor báiyain ól. Ar zedún bainde leká fora gorer, leká loiyore zedún mane ki hobora hobori tulo, Twitter ot mare, Instagram ot mare, Facebook page ot mare, onora iín mane ki lekát táko, duniyare zano, Allah pakor uzu, aguti Allah pakor hase zano, yar foretti duniyar hase zano. Aguti Allah pakor court ot mare añára submit goijjum, yar foretti Allah pake añárare kucíc goitto hoiye, añáratte mane ki duniyar kuna kunat mare ICC asé, ICJ asé, OIC asé, UNHCR asé, tarar mane ki Twitter ot mare añára zane de new generation ól, zedún fonná foijjé de fuain ól, onora at least añárar maa boin ókkolor sáte ki gore de, yián óile añára liki óile fari, cehara no dahái baze. Toi lekágan óile añára leki, toi tara sini fare fán. Allah taala buzibálla toufik dok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Arakan zindabad. Rohingya zindabad. Allah taala Rohingya ókkolore kiyamot foijjonto abad gorok. Amin ya rabbal alamin. Kuffarore Allah pake Rohingyar opposite zodi bafe dóile tarare halak gorok. Amin ya rabbal alamin.